Remedio casero con 2 ingredientes. Para este frío intenso, ayuda a destapar fosas nasales, aliviar y expectorar la flema de la tos. Quema de 2 a 3 limones hasta que quede chamuscado. Exprime los limos y combina con 1,5 cucharadas de miel. Dos cucharadas para adultos y 1 cucharada para niños.